Tere tulemast vaatama Tallinna uudiseid kolmapäeval, 14. aprillil. Homsest saavad tallinlased hüvitist taotleda ka esimese haiguspäeva kohta. Kristiine linnaosa elanikud peavad linnaosa turvalisust ülioluliseks. Need ja teised teemad on kohe teie ees. Alustame. Tallinn hakkab homsest pealinlastele hüvitama ka haigestumise esimest päeva. Seda saab taotelda siis, kui arst on sinise lehe lõpetanud. Ma arvan, et see on väga tähtis. Et siis see väldiks seda, ma arvan, ka sellist juhtumeid, kus inimesed lähevad haigena tööle ja siis seavad teisi näiteks ohtu. Homsest saab Tallinnas alguse hea korra kuu, mille raames pööratakse suuremat tähelepanu keskkonnaharidusele ja taaskasutusele. Taaskasutus on üks teema oluline Tallinna jaoks. Siis Tallinna erinevad strateegiad, Tallinn 2035, kuidas me siis, millise rohelisena me tahame seda näha, millise puhtusega seda Tallinna linna. Tähistamaks Ülemiste City ja Tallinna linna head koostööd, paigaldati täna Ülemiste City ärilinnaku puukülge linnuperele pesakast. Koostöö osas see sümboliseeribki seda, et me tahame ka hariduslikult koostööd teha, et see projekt kutsuti ellu just koolidele. Homsest saavad tallinlased hakata linnalt taotlema esimese haiguspäeva hüvitamist. Inimesed on hakanud üsna aktiivselt selle kohta uurima. Linnaosavalitsustele tuleb sel teemal kõnesid igapäevaselt. Tallinn hüvitab soovi korral 25. märtsist kuni aprilli lõpuni haigestunud tallinlasele esimese haiguspäeva. Huvi selle vastu on inimestele üldiselt suur, ehkki on ka neid, kes arvavad, et seda poleks üldse vaja olnud. Kui tähtis on inimeste jaoks see, et esimene haiguspäev kinni makstaks? Ma arvan, et see on väga tähtis. Et siis see väldiks seda, ma arvan, ka sellist juhtumeid, kus inimesed lähevad haigena tööle ja siis seavad teisi näiteks ohtu. Et inimesed on siis julgemini jäävad koju. Конечно, важно, особенно те, кто получает маленькую зарплату. Потому что если он не получает денег, на что ему жить? Я сама работала на минималке. Я знаю, что это такое, когда тебе денег не хватает на хлеб. Ma arvan, et pigem mitte. On kindlasti palju muid asju, mida võiks teha. Praegu on olnud kõige suurem küsimus see, millal võetakse vastu taotlasi. Kuna see oli operatiivne meede, millega me välja astusime, see rakendus, tehniline rakendus võtab omajagu aega ja meil oli vaja seda võimalust online keskkonnas tekitada. Inimesi on huvitanud seegi, millal toetusraha reaalselt nendeni jõuab. Oluline moment on see, et taotleda saab hüvitist siis, kui haigusleht on kinni pandud, lõpetatud ja haigekassa on oma hüvitse välja maksnud. Kui on haiguspäev pooleli, siis ei ole mõtet praegu veel taotleda. Ükski meede ei ole imevits oma ette, küll aga komplektis kõik asjad hästi töötavad ja toetavad inimeste pingutusi, et nad hoiaksid ise enda ja teiste tervist. Homsest algab Tallinnas hea korra kuu. Seekordne on juba 30. ning tavapäraselt on sel puhul linnas rohkem keskkonnaga seotud üritusi ja üleskutseid. Selle kevadise hea korra kuu tunnuslauseks on vastutus tuleviku ees. Just sellest loosungist inspireeritud tegevustega on eesmärk panna inimesi kaasa mõtlema keskkonnahariduse ja korduvkasutuse teemadel. Taaskasutus on üks teema oluline Tallinna jaoks. Siis Tallinna erinevad strateegiad, Tallinn 2035, kuidas me siis millise rohelisena me tahame seda näha, millise puhtusega seda Tallinna linna. Need ongi põhilised teemad, millest me siis räägime. Suur osa on muidugi prügi taaskasutusel, merehoidmisel. Me paneme sisse mai alguses jälle siibiini aparaadi, mis siis vaatab meie mereolukorda, milline prügistusaste on meres. Järgmisel esmaspäeval kell 12 saab Rannamäe teelt alguse tänavate kevadpesu. Plaan on puhtaks teha kõik linna tänavad. Rannamäe teelt alustame siis 17-20 pesijat, kes siis pesevad Tallinna tänavaid, sõidavad siis oma marsruutidele. Ka linnaosadele me eraldame vahendeid selleks, et nad saaksid siis oma väiksemaid tänavaid ka pesta. Aga põhimagistraalid, kus liigub ühistransport, palju autosi inimesi, need ikkagi puhastab keskkonna ja kommunalamet. Uue ettevõtmisena korraldab linn 26. aprillis kuni 14. maini Tallinna prügijooksu ehk blogingu. Tegemist on Rootsist alguse saanud keskkonnateadliku liikumistrendiga, kus tuleb endale sobivat rada läbides ära korjata ette jääv prügi. Maikuus on aga linnaosades tulemas ohtlike jäätmete kogumisringid, kus saab jäätmed turvaliselt ära anda. Igas linnaosas
on ütleme 7-9 sellist peatuskohta kindlal ajal, kuni pool tundi siis kogumisauto peatub igas punktis ja ütleme nii, et täiesti märkimisväärselt kogused antakse üle siis kevadeti sügiseti nende ringide käigus. Hea korragu raames toimuvad ka e-seminarid, kus teemadeks kliimamuutus, inimeste keskkonnateadlikkus ja Tallinna püüdlus saada roheliseks pealinnaks. Hea korragu eesmärk on propageerida ka toidujäätmete vähendamist. Samuti kutsub linn eelkõige enda töötajate seas vabanema digiprügist. Viljandi maante ja Pärnu maante vahelise kergliikluste ehitus on jõudnud tunneli rajamiseni Vabaduse puieste ja Männikute ristmikul. Ehitustööd toovad aga alates tänasest kaasa liikluspiiranguid. Männikute aluse tunneli kogupikkuseks koos tunneli juurde kuuluvate kaldteedega on 117 meetrit. Sealhulgas tunneli pikkuseks on 34 meetrit. Ehitustöödega seotud kaevetööde tõttu suletakse tänasest osaliselt liiklusele Vabaduse puieste ja Männikute ristmik ning Mahla täna valguses Männiku tee linnast väljuva suuna kaks sõidurida. Männiku teed ning Vabaduse puiesteed läbiv liiklus suunatakse vastavalt Mahla täna valguses olevale ajutisele liiklusskeemile Männiku tee linna sisenevale suunale. Kummaski sõidusuunas jääb avatuks üks sõidurida. Alternatiivsete marsruutidena on soovitatav kasutada Männiku tee suunal Viljandi maanteed ja Valdeku tänavad ning Vabaduse puieste suunal Pärnu maanteed ning Kadaka puiesteed. Tavapärane liikluskorraldus ristmikul taastatakse augusti teises pooles enne õppeaasta algust. Ülemiste City ja Tallinna linna koostöös paigaldatakse koolilaste abil Baltimaade suurimas ärilinnakusse linnuperedele pesakastid. Esimesed majakesed on juba üleval ning ka täna paigaldati linnakusse järjekordne linnuhoone. Ülemiste Cities on aastate jooksul loodud üle 10 000 töökoha ja uusi eluasemeid inimestele, kuid sinna on oodatud nüüd ka sulelised sõbrad. Et tagada ka sulelistele sõpradele meeldiv elukeskkond ning hoogustada Ülemiste City ja Tallinna linna koostööd haridus- ja keskkonnavallas, korraldati Lasnamäe koolides konkurss, mille tulemusel paigaldatakse linnakusse 2 aasta jooksul 100 linnupesakasti. Koostöö osas see sümboliseeribki seda, et me tahame ka hariduslikult koostööd teha, et see projekt kutsuti ellu just koolidele, et kooliõpilased nii-öelda mõtleksid välja, millist kodu linnud sooviksid, et see linnaruum oleks mitmekesisem, siin oleks lisaks inimestele linnud, loomad. Tallinna linna ja Ülemiste City koostöö on läbi aastate olnud väga hea ja tulemusrikas. Üheks oluliseks projektiks võib pidada näiteks trammi toomist lennujaama, mis on aidanud kaasa ka autovabama keskkonna loomisele. Paljud ei uskud seda, see võttis umbes 5 aastat koostööd ja ühist pingutamist aega, aga täna on näidanud, et see oli väga edukas ühine projekt. Esile tõstmist väärivad ka mitmed varem käivitatud suurprojektid, näiteks Tallinna väikese ringtee ehitus, Euroopa väljaku ja Rail Balticu terminali rajamine. See terminal hakkab olema mitte ainult Ülemiste või Lasnamäe, vaid kogu Tallinna või võib-olla tegelikult ka Põhja-Eesti nagu arengu mootoriks. Ja meie eesmärk on läbi selle suure arenduse paremini siduda Ülemiste, Lasnamäe ja Tallinna linna omavahel, et soodustada seda, et inimesed siia saaksid tulla tööle ja tegelikult tulla ka koju, mitte ainult autoga, vaid ikka jalgrattaga, tõukarattaga jala. Me ei räägi siin ainult suurtest arendustest, ei räägi ainult uhketest hoonetest, vaid me näeme kõigite nende arenduste taga ka inimest, kes siin elama ja töötama hakkab. Tallinn on ka väga selline keskkonna sõbraliku visiooniga. Arengustrateegia 2035 näeb seal on sarnased eesmärgid, nagu on Ülemiste linnakul. Vähendada autode arvu, muuta linnaruum paremaks ja mõnusamaks. Et just keskkonna arenduse osas me näeme Tallinna linnaga väga suurt koostöövõimalust. 2022. aasta septembris alustava Tallinna muusika- ja balletikooli direktoriks valiti Timo Steiner. Timo Steiner on silmapaistev muusikahariduse populariseerija ja 2019. aasta Eesti muusikanõukogu muusikapreemia laureaat. Ta on seni juhtinud Tallinna muusikakeskkooli. Direktor valiti avalikul konkurssil, milles osales 14 kandidaati. Tallinna muusika- ja balletikool on asutatud Tallinna muusikakeskkooli, Georg Otsa nimelise Tallinna muusikakooli ja Tallinna balletikooli ühendamisel.
Kristiine elanikud on arvamusuuringutes märkinud kolme olulisema elukvaliteeti määrava faktori hulka just ka turvalisuse. Seetõttu on Kristiine linnaosavalitsus võtnud turvalisuse fookusesse ning hoolitseb koostöös korrakaitsjatega selle eest, et Kristiine inimestel oleks kodukohas ohutu. Esmaspäeval andis politsei Kristiine linnaosale ülevaate turvalisusest aasta esimesel kolmel kuul. Kokkuvõttes võib öelda, et turvalisuse olukord Kristiines on paranenud. Tänaseks on päris hea. Erinevate õigusrikkumiste arv on vähenenud, kuid jätkuvalt teeb muret liiklusrikkumiste arv. Samuti on probleemsed joobes isikud, valju muusika kuulamine korterites, aga ka narkojoove ja maskist kandmisest keeldumine. Need küsimused teevad politseile jätkuvalt muret, kuid koostöö linnaosa ja korrakaitsjate vahel on hea ja ka nende probleemide lahendamisega tegeletakse. Planeeritakse reide, parandatakse valgustust tänavatel, paigaldatakse valvekaameraid ning hooldatakse haljastust, et ka parkides ja haljasaladel oleks turvaline liikuda. Ka ise saab inimene enda ning oma vara eest hoolitseda, näiteks suvehooajal rattaga liikudes. Kaerattelisi paratamatult tuleb linnas kuskil ka hoida, et kellel on siin koduhoovid, kellel on trepikoed, et need kindlasti tegelikult ei ole õiged kohad kaerattelisi hoidmiseks. Et kaerattelina tuleks panna siis selliselt, et see jahvatleks pahade kavatsustega isikuid, et võimalik siis kuskile selliselt ära peita, et seda ei ole näha. Ja kui ka näiteks kuskile kaubanduskeskusesse korraks ostlema minna, et siis kindlasti jalgratas lukustada. Probleemsemaid kohti, kus tuleb tihedamini kaebusi, on Kristiines umbes 20 ning sinna palgatakse suveks ka lisakaitset. Turvafirma, kellega alustame sel aastal koostööd, hakkab neid kohti regulaarselt alates 1. maist läbi sõitma. Kui nad näevad alkoholitarbimist, korrarikkumisi, siis loomulikult nad teevad märkuse, sekkuvad, vajadusel kutsuvad kohale politsei, kiirabi või päästeteenistuse. Mõned lisajärelvalved vajavatest kohtadest on Kristiine keskuse esine, Madara tänav ja Kotkapoja tänava haljasala. Turvafirma patrullib nendes ja teistes murekohtades kuni septembrini. Tänane hommik oli ehmatavalt jahe, aga järgnevatel päevadel peaks juba tulema rohkem kui 10 kraadi sooja. Vaatame üle ilmaennustuse. Ööl vastu homset on vähese pilvisusega sajuta ilm. Puhub põhja- ja keerdetuul 4-8 meetrit sekundis. Õhutemperatuur on -1 kuni +1 kraad. Homme päeval on vähese pilvisusega sajuta ilm. Puhub kirde- ja idatuul 5-10, puhanguti kuni 14 meetrit sekundis. Õhutemperatuur on 5-7 kraadi. Ööl vastu reedet on vähese pilvisusega sajuta ilm. Õhutemperatuur on 0 kuni +1 kraadi. Reedel on vähese ja vahelduva pilvisusega sajuta ilm. Õhutemperatuur on 5 kuni 8 kraadi. Ööl vastu laupäeva on jätkuvalt vähese pilvisusega sajuta ilm. Õhutemperatuur on 0 kuni +2 kraadi. Laupäeval on vähese pilvisusega sajuta ilm. Õhutemperatuur on 8 kuni 11 kraadi. Sellised saidki tänased Tallinna uudised. Uued pealinna olulisemad teemad toome taas teieni homme õhtul kell 18:45. Ilusat õhtut ja kohtume homme!